imbudane le yandixelela. Hallelujah. Amen. So ayikho indawo yabakwaDlongwana pha kwelaca njengoba ndinguDlongwana ayikho indawo yabakwaDlongwana pha akufana lapha emhlabeni akho ndawo yotshawe pha noDlamini pha indawo zithuqa besixelelwa ke kuseni xa mthandazi besilapha bekushiwo kathiwa kunendawo phansi komhlaba ebizwa ngoba iHadesi kuhlala khona abantu abangakhange bamamkele uYesu ukuba abe inkosi yobomi babo eselapha emhlabeni. Kuloo ndawo iHadesi uthi uYobhi xa ethetha uthi akubonakali nomnwe kangendlela kumnyama khona noba umisile umnwe phambi kwakho awuboni ngoba kumnyama impethu yakho niyamenquza inkulu ingangebhanana. Uthi umprofethi uYisaya uthi yamenquza lo mpethu ilinde umemetha umuntu osisaphula mthetho. Ungangabisisi isaphulo mthetho efamilini yakho nakuhulumende wase-South Africa okanye wehlabathi liphela but usisaphula mthetho xa ungena Yesu ezulwini. Hallelujah. Ngoba iBhayibhile ithi ngokungakholwa nje qha noba ungazityela imali yakho uzihlalele emzini wakho ungazange waqhofa mntana okanye ungazange wadubula mntu okanye ungazange wareyipha mntu okanye ungazange wona mntu okanye ungazange wavimba mntu ndenakha uhlelele nje kwakho ukuhlala nje kwakho ungamamkelanga uYesu usisoni phambi koThixo. Hallelujah. Hallelujah. Lebalekleyo uThixo akadlali ngonyana wakhe abazalwane kufanele siqonde kakuhle lonto le. uThixo akadlali ngokuncama kwakhe uYesu ukuze ezantsi emhlabeni uJesu amncame ukuze bonke abathe bakholwa babe nobomi obunaphakade. Hallelujah. Hallelujah. So njengoba ke ngokunake uJesu bekushiwe kuseni kathiwa bahleli phansi eHadesi kodwa ke ngoba inceba kaNkulunkulu make isekhona ngoba usabona kusame ezintente okanye kusashunyayelwa nasezitreyinini nasezibhasini nakwiplane nasezitratweni kusima i-open air nasezidolophini kungenxa yoba uThixo usenenceba ngumuntu. Hallelujah. So njengoba ke ngokunake besithandaza apha ekuseni kusithiwa masihambe siyoqhuba imvuselelo phansi komhlaba siphume kwi-physical ne sihambe nge-spiritual siyongena phansi eHadesi singene sishumayele ke sabathatha sabanyusa njengoba ndikuhlatyelelwa lo mhlabelelo kufika nje into umyalezo othoyo enhlizweni yami ukuthi nangexesha sizoqhubela ibhaptizo nasezulwini aba besibakhulula ezantsi eHadesi liyaqhutshwa ibhaptizo qhutshwa lona ngoku. Hallelujah. Kubhisi awunoyi-understand ke xa ungumntu wasecaweni kodwa uba ungumntu wakwamoya evangelini ngoba abantu basecaweni bebegqibela izolo enkonzweni bahlala ezindlini ngoku nabatyibicimbi yasezilalini silapha ngokuna bangapha abantu babhaptizwayo namhlanje emanzini bangaphi kubantu baphethe incwadi by 28. Yes. By 28 namhlanje abantu ababebeyongeniswa emanzini incwadi kaMateyu chapter 3 kayisikhile. So njengoba bebeyongena emanzini namhlanje uJesu weza ehlabathini kodwa akazange awuqala umsebenzi aqhubekeke nawo engakhange angene emanzini. Hallelujah. Uye wayongena emanzini. Ndihendile ayende chile incwadi kaMateyu chapter 3
sihlala phezulu sihlala phezulu indabe ekhaya asindawo sayi asindawo ngeke besihamba naye besiyifinyasa yakhe besivumele bakhe asihambi ngaphandle kokufezekisekilisa elithufukile sikale siqonde siqoduke singene esihlekweni sihambe sisithufukile simbonile sizawusho ngomso sithi simbonile ayinabantu basingakhothuki asifuni ukujobha ngezinto zehlabathi ngoba ikhona incase besiyifike ngexesha besihamba nayo haleluya yile nto sihlelile asihambi bahlanganisa neGalili bahlala bade bafika amakhosikazi athuvukile sawava ekuseni anindiyekeni basalani anindiyeke masiyeni masibekele izulu siyashiyeka ezulu siyashiyeka ezulu kodwa kasinga ukuthi uzashiya kanjani sihambe ilayini enye nje umoya ushiya omnye umoya Ithini verse? Ncwadi kaMateyu chapter number 3 verse number 1. Ncwadi kaMateyu chapter 3 ngokuqala phaya kuverse. Verse 11. Yes. Verse number 11. Xa njaba uYohane umbhaptizi. No. Verse 11. Mna kunene ndilibhaptizele nguqukweni ngamanzi. No. Kodwa ulowo uzayo emva kwam utsho uJohane uthi mna okunene ndinibhaptizesela enguqukweni ngawo amanzi. Haleluya. kuJohane ke lo wayezochaza okanye wayezohlahla indlela wayezochaza okanye ezohlahla indlela ezogabile izigawu ezoveza into bukhona zayo emva kwam. So ake ngoba uNibhayibhile ethi amna kunene ndinibhaptizesela ngamanzi kodwa luzayo yena kodwa lawa uzayo emva kwam unamandla kunami azimphathatha yizafondini lawa uzayo emva kwam. Haleluya. But yena njengoba esifa noba ndingade ndibeka ndiyatakataka ndiyaxhumaxhuma kodwa hayibo ndinekhala ngoba ukhona indoda ezayo ndenza izinto ndikaphaxaphisa ndisenza kodwa ikhona indoda ezayo mna ndithatha ngomanga amanzi abonakala ngemehlo lenyama. Haleluya. Haleluya. Ndithetha ngamanzi kodwa ukhona ozayo edingela ubamba nomtya wesihlangu sakhe ngoba yena uthe esasemva kwam njena wafika yena enobonakala engonamandla. Qhubekeka. Unamandla kunami azimphathatha ndingakulingelanga ukuziphatha andinawubamba nomtya wesihlangu. Uyawunibhaptiza yena uzobhaptiza ngomoya oyingcwele. Hayi babazalwane, hayi mna ndibhaptiza ngamanzi. Ingqiqo yasengqondweni ithi ngamanzi kodwa ibisenguye umoya oyingcwele. Hayibo my God Jesus ndibhaptiza ngamanzi yena uzobhaptiza ngomoya oyingcwele. Uyakunibhaptiza ngomoya oyingcwele nangomlilo. Hayi babazalwane noba ndinganifaka emanzini kodwa isifo sinawusuka. Jesus. Kodwa lona uzayo uzawubhaptiza ngomoya oyingcwele abhaptiza nangomlilo. My Jesus. Abhaptiza nangomlilo. Amen. Hayi babazalwane uJesu akhange kuhlangane inkazana nandoda uze wakhawulwa umshumayeli wathi Maria uzozala umntana uzomnisa igama loba unguJesu ngoba ezathi wasindisa abantu ezonweni zabo. Uthi Maria izokwenzeka kanjani loo nto ndingazali nandoda nje
nathi isihoko sizilindile, silinde uSathana kunye nabantu abangamameliyo, noSathana nengilosi zakhe namadimoni akhe, nabantu abangamamela kuYesu, abangafuna ukubhaphathizwa kumlilo. Haleluya. Njengoba kunjalo njena iBhayibheli ithi sisazawukanda emlilweni. Wawubasa, hayibo wawubasa ukumkani ebasela uShadraka noMeshaki noAbednego wabafaka emlilweni, kodwa kwaba behamba nomlilo. Babehamba nomlilo noma singalushumayela, singabefundisa amaningi namabandla amaningi, sithi sibhekezuleni sonke, kodwa sisazawukanda emlilweni, sisazawukanda emlilweni. Sisazawukanda. Udavide kayithetha, uDavide kayithetha, uthi inkosi indicikile, ndaphuma njengegolide. Bazabonakala abazalwane abacikithekileyo, abomlilo abaqala emlilweni. Siyabhaptizwa ngoku. Njengoba abantu bebheke emlanjeni bazongenisa uba sizabafaka emlilweni, but njengoba silapha entendeni ungalinge nawe uthi hayi kangidiye emlanjeni, kodwa usikelela into okobana mandingadlulwa ngomlilo, mandingadlulwa ngulo mlilo. iBhayibheli lamlithi uSawule esenguSawule uPawuli wathi eqanda amathafa aseDamasko wabalekelwa ngumbane. Uthi kayethetha uthi abantu angandihamba nabo bawubona umbane, kwathi ilizwi balivana. Nawe namhlanje lo mbane uzawuhlaba ungalungi ukudlula. Usikalela ithi nami ndingadlulwa kulo mbane, ndingadlulwa kulo mbane, ndingadlulwa kulo mbane. Umbane abazalwane bableke ukuthi ungumlilo. Incwadi emaHebheru ithi uThixo wethu ungumlilo odlayo, udla isifo, udla i-AIDS, udla i-cancer, udla hayibo, udla idimoni lokukhuzula, udla hayibo. Besifile izo baphilisa isifo, sasifo utantone sasifo i-TB nangu le uphiliswe i-TB yengqondo. Oogqirha bebesengahambe besemonyanya esibhedlela. Amandla angakanani jongani, oogqirha nanesi bebengasamfuni esibhedlela ngoba i-9 years ayontwana iminyaka eyi-9 ene-TB yengqondo. But wahlangana nomlilo onqunquthayo. Hayibo bazalwane, namhlanje akhaza noba unemichuba engakanani, noba unezifo ezingakanani, but namhlanje noba ikhaya lakho belinesiqalekiso singakanani, namhlanje eso siqalekiso sidliwa ngamandla omlilo, sidliwa ngamandla omlilo, sidliwa ngamandla omlilo, sidliwa ngamandla omlilo. Inhlupheko Sathana namhlanje, letho uSathana ngikhathana noba use-America, noba use-Japan, angikhathani noba use-Australia. Namhlanje uyaqoka uSathana. Hayi babazalwane, ayikho about imali lento, i-about ukholo, i-about ukholo. Hayi wena receive. Uyakhona indawo qhubekeka. Uzobhaptizwa ngomlilo ngoku, uzobhaptizwa ngena emlilweni ngoku, uzongena emlilweni ngoku, uzongena emlilweni ngoku. Uzawuya kuba neenkanuko zezinyanya, uzawuya kuba neenkanuko zamagqirha, uzawuya kuba neenkanuko zamadoda, uzawuya kuba neenkanuko zabafazi. Hayi, uzaba nenkanuko yezulu. Uyintombazana uzaba yintombi nto, uyindoda uzaba yindoda nto, umama hayi u-teenagers, Sunday school. Hayi, uzobhaptizwa nabantwana badliwa ngamandla. Yavaka omyazi wakhe wakwela usesandleni sakhe, uyakusicokisa kuthi
isandla sakhe ayibuthele kuvimba wakhe ingqolowa yakhe. My Jesus. Kodwa wona umqunqu uyakutshiswa njengomlilo. Zonke izinto sendizibisile empilweni yakho sizotshiwa njengomlilo. Sizotshiwa njengomlilo. Senze njengomqunqu utshiwa ngomlilo. Ay. Ikhona imililo ecimekayo kodwa lona usuphetheyo awucimeki. Hlala uvutha njalo. Uvutha emithanjeni, uvutha emathambeni. Kanti aseke noba isifo kuthiwa sisethanjeni noba kuthiwa hayibo besivile. Nangu ngubani lo ebesithi bekhona ne-ghost stone. Benentoni ebene-ghost stone. Wancedwa nguYesu ebemile apha izolo. Hallelujah. Akhathazeki nokukhathazwa zizinso nokukhathazwa zinhliziyo. Hayibo loo nhliziyo idalwe nguNkulunkulu. Hayibo elo dimoni lizawutshwa ngumlilo. Siphethe umlilo odlayo. Siphethe umlilo obhaptizayo. Uphakama imangeni yawo. Uzawungenwa ngumlilo namhlanje. Ibandla liyabhaptizwa. Xa besindisiwe abantu, siphi isitulo sami? Siphi sami? Andibone kusana umuntu ngezi isitulo. Kanti mahlala phemoke epulpit. Oh my Jesus. Oh my God. Sibhaptiza ngomlilo namhlanje. Phakamisa ingalo zakho nawe ebandleni sizopha. Hayibo masabana. Ayisawukonzo ethile ngomfundisi othile. Kodwa lizulu kuphela. Obhaptizayo naku umlilo uyehla.
Yonichwa ngumlilo, yonichwa
umlilo, nawe uwaka amandla umlilo, uphapathizwa ngamoya igcwele, uphapathizwa ngamoya igcwele, uphapathizwa ngamoya igcwele, alenzeke kuwe, ungaphinde ujongeke, kwizinto zobumnyama, ngegama lika Yesu. Sathana kabi nagunya lokujonga, Sathana kabi nagunya lokuchukumisa iyadi yakho, Sathana kabi nagunya lokuchukumisa impilo yakho, ngegama lika Yesu. Umuntu makathandaza wafa amandla kaNkulunkulu akhona. Iyalilelwa le ndaba. Umuntu usijula inhliziyo yakhe. Ungabanjwa zinkhanuko sawulapha ngaphakathi. Nomlilo mawuzohlazwanga zonke zobumnyama. Nkhanuko zazikalekiso zafenele. Nkhanuko zazikalekiso zafenele. Jesus. Tandaza. Jesus. Tandaza. Jesus. Tandaza. Yes. Tandaza nawe Sunday school tandaza. Ngegama lika Yesu tandaza. Yeah. Ngegama lika Yesu tandaza. Awuthandazwe.
Tatshiwa ngamandla omlilo. Khala. Thandaza kuye. Thetha kushitshilweni. Vuya. Vumela yena. Abantu abadala abahlala esitulweni mabese ngaphambili bazothandazelwa ngabapostoli. Fundi sithandazela nabo abantu badala qalani kuwele kuqala. Siyashazi ningathatha nabantu bazothandazelwa. Bangaphazamisi abo balapha ngaphambili basathandazayo. Zana abantu abadala mabese ofuna uthandazelwa makeze. Funa kuthandazelwa kuphuma ukufa. Uyaphi lo? Ube lapha kanye sathandazelwa ngapha. Akahamba uhlala phansi. Othandazelwa yahlala phansi. Jesus othandazelwa. Amandla omlilo akhona. Athandazeleni befundisi. Touch. Athuba uthandazelo wabo uyohlala endaweni yakho. Touch. Ukufa kuyahamba. Kapha wena ukaphayo phume lo moya wamahliso.
Isa. Phakama. Isa ndikushangaze. Izandla zakho. Uthi ngiyasela igazi lakho Yesu. Ngiyasela igazi lakho Yesu. Lingene enhlizweni yami, lingene esiswini sami. Igazi lakho Yesu ngiyalisela namhlanje alidala ukuphila ngaphakathi kwami, enhlizweni nasengqondweni nasesiswini sami. Isystem yami yonke ngayihanjwe ligazi lakho Yesu. Ngiyalisela igazi lakho Yesu. Ndiyakwamkela ngena ngaphakathi kwami ubomi bami Yesu namhlanje abuxhomekeke kuwe ngegama lika Yesu. In Jesus name. Touch. Kulek. Touch. Kulek. Akunakunya ukufa lomzimba. Igazi nomlilo ohlayo. Name of Jesus. Name of Jesus. Name of Jesus. The name of Jesus. Yes. Touch.